descends, mépris. Je pars, cher Théramène. Et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois, éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'aux lieux qui le peuvent cacher. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Déjà, pour satisfaire à votre juste crainte, j'ai couru les 2 mers que séparent Corinthe. J'ai demandé Thésée au peuple de ces bords où l'on voit l'Achéron se perdre chez les morts. J'ai visité les Lydes et laissant le Ténare, passer jusqu'à la mer qui vit tomber Icare. Sur quel espoir nouveau, dans quels heureux climats croyez-vous découvrir la trace de ces pas? Qui sait même? Qui sait si le roi, votre père, veut que de son absence, on sache le mystère? Et si, lorsqu'avec vous, nous tremblons pour ces jours, tranquilles, et nous cachant de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée... Cher Théramène, arrête. Et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs, désormais revenus par un indigne obstacle, il n'est point retenu. Et fixant de ses voeux l'inconstance fatale, Phèdre, depuis longtemps, ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir. Et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance, et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes, de la cour? Quel péril, ou plutôt quel chagrin vous en chasse? Cet heureux temps n'est plus. Tout a changé de face. Depuis que sur ces bords, les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. J'entends. De vos douleurs la cause m'est connue. Phèdre ici vous chagrine et blesse votre vue. Dangereuse marâtre, à peine elle vous vit que votre exil d'abord signala son crédit. Mais sa haine sur vous, autrefois attachée, ou s'est évanouie, ou s'est bien relâchée. Et d'ailleurs, quel péril vous peut faire courir une femme mourante et qui cherche à mourir? Phèdre, atteinte d'un mal qu'elle s'obstine à taire, lasse enfin d'elle-même et du jour qui l'éclaire, peut-elle contre vous former quelque dessein? Sa vaine inimitié n'est pas ce que je crains. Hippolyte, en partant, fuit une autre ennemie. Je fuis. Je l'avouerai. Cette jeune Aricie reste d'un sang fatal conjuré contre nous. Quoi? Vous-même, Seigneur, la persécutez-vous? Jamais l'aimable sœur des cruelles Palantides trempa-t-elle au complot de ses frères perfides? Et devez-vous haïr ces innocents appâts? Si je la haïssais, je ne la fuirais pas. Seigneur,
m'est-il permis d'expliquer votre fuite? Pourriez-vous n'être plus ce superbe Hippolyte, implacable ennemi des amoureuses lois et d'un joug que Thésée a subi tant de fois? Vénus, par votre orgueil si longtemps méprisé, voudrait-elle à la fin justifier Thésée? Et vous mettant au rang du reste des mortels, vous a-t-elle forcé d'encenser ses autels? Aimeriez-vous, Seigneur? Ami, qu'oses-tu dire? Toi qui connais mon cœur depuis que je respire, des sentiments d'un cœur si fier, si dédaigneux, peux-tu me demander le désaveu honteux? C'est peu qu'avec son lait une mère amazone m'ait fait sucer encore cet orgueil.